Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен 18-мӗш ӑмӑртӑвӗ пуҫланчӗ. Тупӑшура пӗтӗмпе 50 ушкӑн пулса. Ҫулталӑкӗпе тӑсӑлакан спорт вӑййисен шутне мини-футбол, волейбол, баскетбол, сӗтелҫи теннисӗ пӗтӗмпе 13 тӗс кӗрет. Йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвӗ епле иртнине манӑн ӗҫтешсем курса киленчӗҫ. Тӳре-шара хӑйӗн вӑйне ҫулталӑк тӑршшӗпе 10 ытла тупӑшура тӗрӗслет. Спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе иртекен 18-мӗш ӑмӑрту чи малтанах йӗлтӗрҫӗсене пухрӗ. Старта тӑриччен пӗлтӗрхи спартакиадӑн пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх мала тухнисене чысларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн, республикӑри шалти ӗҫсен министерствин тата Шупашкар район администрацийӗн ӗҫченӗсем 2018-мӗш ҫулхи ҫӗнтерӳҫӗсем пулса тӑчӗҫ. Администрацийӗнче ӗҫлекенсем яланах хутшӑнса, кашни ҫулах хутшӑнса лайӑх результатсем кӑтартса пынӑ пирӗн. Вот пӗлтӗрхи ҫул ӗнтӗ пирӗн пӗтӗм видсенчен пӑхсан лайӑх результатсем пулчӗҫ. Тӑватӑ пӗрремӗш вырӑн, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсем нумай. Яланах пӗрремӗш вырӑн пулмасть вӑл, унта нумай ӗҫлес пулать. Ну, районта условисем туса пама тӑрӑшатпӑр, тренироваться туса ҫакӑн пек лайӑх кӑтартусем кӑҫал та пулаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Шанни тӳрре тухрӗ. Шупашкар район администрацийӗнче ӗҫ пуканӗ йышӑнакансем йӗлтӗрпе иртнӗ эстафетӑра кӑҫал та пӗрремӗш вырӑна алран вӗҫертмерӗҫ. Шалти ӗҫсен министерстви мала тухса тепӗр хут вӑйлисен йышӗнче пулнине палӑртрӗ. Патшалӑхӑн ӗҫ тӑвакан влаҫӗнче тӑрӑшакансен чупӑвӗ те хӗрӳ иртрӗ. Эстафета пуҫлансанах кам вӑйлӑ хатӗрленни палӑрчӗ. Ҫут ҫанталӑк министерствинче тӑрӑшакан Сергей Радюков палӑртнӑ ҫухрӑма ним мар парӑнтарчӗ. Хампа хам кӗрешрӗм. Хама ҫӗнтерес килчӗ пӗрремӗшӗнчен. Кайран уже ыттисене йӗлтӗрпе шкултанах чупма юратнӑ та, ҫавӑнпа вот министерствӑсем хушшинче чупма юр ларсанах хатӗрленме пуҫларӑмӑр. Эстафетӑра ҫӗнтерес тесен пӗрин ҫеҫ мар, старта тӑнӑ 5 ӗҫченӗн те лайӑх кӑтартупа палӑрмалла. Юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ӗҫченӗсем ушкӑнпа тӑрӑшнин ҫимӗҫӗ пысӑккине аван пӗлеҫҫӗ. Кулленхи ӗҫре те, спортра та. Ҫакӑ вӗсене патшалӑхӑн ӗҫ тӑвакан влаҫӗнче тӑрӑшакансен йышӗнче пӗрремӗш тухма май пачӗ. Юлашки уйӑхра кашни кун ӗҫ хыҫҫӑн йӗлтӗрпе ярӑнма ҫӳренӗ. Пӗрремӗш тухма яланах йывӑр. Пурте пӗр пек лайӑхах. Пурте пӑртак все равно хушу илсе килчӗҫ командӑн общий результат валли. Соперникран ҫӑмӑлтарах пулни пулӑшрӗ. Костюм хывса, галстук салтса спорт форми тӑхӑннӑ тӳре-шарана ҫанталӑк та хапӑлларӗ. Хӗвел пайӑркисем йӗлтӗрҫӗсене хытӑрах шума хистерӗҫ тейӗн. Курма килекенсем те чупакансене хавхалантарчӗҫ. Паянхи кун йӗлтӗрпе ярӑнакансене курма ятарласа килтӗм. Ҫак республика ертӳҫисем, пуҫлӑхӗсем спортпа питӗ активлӑ туслӑ пулни ҫак республикӑра пурӑнакан халӑха та спорта явӑҫтарма питӗ лайӑх тӗслӗх тесе шутлатӑп эпӗ. Волейбол, футбол, канат туртасси, ишесси тата ытти те. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пурӗ 13 енпе хӑйсен вӑйне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫулталӑк вӗҫӗнче хӑш ушкӑн мала тухассине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.